Bueno, nosotros debemos comprobar las características del sonido, que son intensidad, altura y timbre. La propiedad de intensidad son la propiedad que nos permite distinguir los sonidos débiles con los sonidos fuertes, o sea, los sonidos con mayor intensidad o con menor intensidad, y los que tienen menor amplitud de onda o mayor amplitud de onda. Por ejemplo, un susurro o un grito. Ahí podemos ver que el sonido al tener menor amplitud suena más débil. Y en ese sonido, como tiene mayor amplitud, suena más fuerte. Altura. Altura es la característica del sonido que permite distinguir sonidos graves o agudos, como por ejemplo una guitarra o un violín. Como vemos que el sonido tiene mayor frecuencia, suena más agudo. Y como podemos ver, al tener menor frecuencia, suena más grave. el timbre son diferentes tipos de sonidos que tienen diferentes características en las ondas. ¿Qué puede ser? Que una misma nota musical suena diferente según el instrumento que se está